achumsa hor kuthok jorao kirima singjak koktoma tabuk jibi saknai nogono chung sokpai laijak koktoma angkha bo hai hor kuthok jorao Tripura Mothani spokesperson advocate borom ganang Anthony Debborma bono jibi saknai nogo kalaijak khinai hastini Tripura sal lokorok je saimannai rok je koktoma no manai rok belai kheno wana laijak tani bo jibi saknai nogo achumsa koktoma angkha bo hai bono ambulance phaiye jibi saknai nogo tuni rifaijak kirima singsa patimung tamo khaibo ro horjakka keu baide bui togoi ro horjakka bothana naijakka nogno khuli lokorok khai lama kebo buna naikhana no hini kaplaijak moklaijak kebo saimaina ko phiaba patimung boba hai phaidi sing mangpili ro kisa nailayano bono buino lama khiklai kalang khana bothana naikhana hai hinai nogno khuni lokorok wana laijak